Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. This Narayaneeyam is recorded by separating each stanza word by word for easy learning and familiarizing. Please share your feedback in the comments. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaneeyam, Dashakam 48, Shloka 2. Kubera Sunuhu, Kubera Sunuhu, Kubera Sunuhu, Nala Kubara Abhidaha, Nala Kubara Abhidaha, Nala Kubarabhidaha, Nala Kubarabhidaha, Nala Kubarabhidaha, Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Kuberasunur Nalakubarabhidaha, Kuberasunur Nalakubarabhidaha. Paraha Manigriva iti, Paraha Manigriva iti, Paro Manigriva iti, Paro Manigriva iti, Paro Manigriva iti, Pratham Gataha, Pratham Gataha, Pratham Gataha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha. Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha. Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha. Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha. Mahesha Seva, Mahesha Seva, Mahesha Seva, Adhigata Shriya Unmadau, Adhigata Shriya Unmadau, Adhigata Shriyonmadau, Adhigata Shriyonmadau, Adhigata Shriyonmadau, Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau. Chiram Kila, Chiram Kila, Chiram Kila, Tvat Vimukhau, Tvat Vimukhau, Tvadvimukhau, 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 Avakhelatam, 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 Tvadvimukhavakhelatam, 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 Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam. Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam. Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam. Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam. Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha. Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam. Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha. Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam. Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Paro Manigriva iti Pratham Gataha. Mahesha Sevadhigata Shriyonmadau, Chiram Kila Tvadvimukhavakhelatam. Kubera Sunur Nalakubarabhidaha, Paro Manigriva. ग्रीव इति प्रथां गतः। महेशसेवाधिगतश्रियोन्मदौ चिरं किल त्वद्विमुखावखेलताम्। कुबेरसूनुर्नलकूबराभिधः परो मणिग्रीव इति प्रथां गतः। महेशसेवाधिगतश्रियोन्मदौ चिरं किल त्वद्विमुखावखेलताम्। कुबेरसूनुर्नलकूबराभिधः परो मणिग्रीव इति प्रथां गतः। महेशसेवाधिगतश्रियोन्मदौ चिरं किल त्वद्विमुखावखेलताम्।